U isa phanḓa na fhungo iḽi ḽa zwa tsireledzo ro sedza zwiwo zwa u thuntshiwa vhathu vhe zwipotoni. Ri na muhulwane u bva ofisini ya muraḓo wa komiti ya zwa tsireledzo kana MMC kha khoro ya ḓorobo ya Johannesburg ndi Vho Brutus Malada. U amba nga ha zwine vha khou ita zwone nga murahu musi ho vha na zwiwo zwa u thuntshiwa zwe zwa bvelela mafheloni a vhege hune ha katela Vho na fhaḽa Soweto khathihi na Katlehong. Vho Malada ndi madekwana ri khou vha ṱanganedza. Ṱhamusi ri tou thoma u sedza uri um Zwiwo zwenezwi zwe zwa vha hone, tshiṅwe tsho vha Soweto, hu wela fhasi ya vho Johannesburg na Katlehong hune ndi Ekurhuleni na ngei Pietermaritzburg. Kha ri ḓo sedza fhano Johannesburg nga u tou angaredza uri ndi zwifhio zwine vhoramabindu vha nga zwi ita u ḓitsireledza kha zwiwo zwo no nga zwenezwo, ro sedza mabindu o no nga zwipoto nga maanḓa. Tsha u thoma muhashi na vhathetshelesi Nda ndi tshi ḓo thoma u nga u ṱahisa mulaedza wa u bva kha ofisi ya MMC wa Public Safety Vho Councillor David Tembe uri ri pfa mbilu vhuṱungu nga tshiwo tsho iteaho nahone ri ri kha miṱa yo welwaho nga hetshi tshiwo ri ri na vheiwe mihumbuloni na dzithabeloni. Tsha vhuvhili ndi tshi ḓa kha fhungo ḽine vha khou ḽi amba ndi zwa uri zwi tshi ḓa kha mafhungo a dzi ḽaisentsi dza dzi thavene Ri khou tea u vha sa masipala uri ri dzhie maga a u sedza uri naa vha khou complyer na dzi by-laws naa. Zwino riṋe hangeini Public Safety ri na EMS na JMPD, mapholisa a masipala. Zwino mushumo wavho avha vhathu u fanela u vha wa u ya kha izwi zwipoto vha tshi sedza uri naa avha vhathu vha khou tevhedza milayo ya vhukuma naa. Zwi ḓo ri sia ri si na zwithu zwiwo zwi no nga zwine zwa khou bvelela. Tshiṅwe futhi ndi tsha uri sa masipala u na dzi by-laws dzine dzi sedza mafhungo a environment, a uri hu na environmental health ine ya khou u tevhedziwa afho kha izwi zwipoto naa. Zwino ri khou bva fulo nga murahu ha musi ro vhona na hetshi tshiwo tsha uri hafha Nomzamo Ri khou yo deployer mapholisa vhane vha khou yo sedza uri naa izwi zwipoto zwi re afha zwi khou tevhedzana na mulayo wa masipala naa. Ro dzhena khaḽo heḽi fhungo. Vho Malada, muthu a nga tama u ḓivha uri khezwi vho tou thoma vha tou lindela hu tshi vha na tshiwo tsho no nga tshenetshi vha kona u takuwa sa mapholisa u thoma u sedza uri zwipoto zwi na dzithendelo na kana zwi khou tshimbidza zwithu nga nḓila yone? A ri ngo thoma zwino. Vha ḓo zwi humbula uri hoyu muvhuso wo ṱanganelanaho wo thoma nga December musi Vho Meyara Vho Mpho Phalatse vha tshi anauntsa komiti yavho, ndi hone he Vho David Tembe vha aphointhiwa hone nga dzi 13 dza December. Zwino i tshi sala i tshi ri February ro vha ro no thoma iḽa cooperation ine ra i vhidza uri Vhuya Muthetho, u vhuisa mulayo vhukati ha ḓorobo. Ra deployer mapholisa vhane vha swika zwigidi na 1500 mapholisa ra vha dzhenisa ḓoroboni uri vha thome u sedza uri na hu na mulayo na ri tshi khou zama uri arali hu na mapholisa vha tshi khou vhonala zwi ita uri na, na magevhenga vha shavhe. Zwino a ri ngo thoma ṋamusi, tshiwo tsho bvelelaho tsha tshi songo tea tsho bvelela, mara ri khou zwi vhona zwa uri ho vha na mafhungo a a, a, a zwigevhenga zwo ḓiṋekedzelaho a si vhathu zwavho vho itaho tshiwo hetshi tsha hafhaḽani Nomzamo. Ndi ngazwo mapholisa vha khaḽo heḽi fhungo vha khou ḽi sedza uri naa avha vhathu ndi vho nnyi. Ṱhamusi tsha u fhedzisela nga u pfufhifhadza Vho Malada, muthu a nga tama u ḓivha uri tshiwo tshenetshi tsho bvelela hu si na muthu o humbulelaho. A vha na nyofho na sa, sa khoro ya Johannesburg uri zwithu zwo no nga zwenezwi zwi nga ḓi itea fhethu huṅwe na huṅwe kana dzi rinngini dza dzithekhisi kana mavhengeleni kana gai. Vha khou ita mini sa khoro ya ḓorobo ya Johannesburg u vhona uri hu na tsireledzo? Ri khou zama nga nḓila dzoṱhe uri ri ise mapholisa fhethu ho fhambananaho hune ra hu vhona sa fhethu hune ra ri ndi dzi hot spots hu itela uri ngauri mushumo wa mapholisa a masipala ndi u preventer crime ngeno no ri tshipholisa tshone tshiṋe SAPS ndi combating na investigation. Zwino ri khou shumisana na tshipholisa tsha national sa masipala hu itela uri ri kone u preventer dziṅwe dza dzi incidents dzi no nga hedzinoni. Ri themba uri musi mapholisa vha tshi khou vhonala hoṱhe hoṱhe dzikhonani dzo fhambananaho, vha zwigevhenga zwi ḓo shavha, zwi ḓo tata uri vha nga fariwa nahone vha ḓo wanala. Vho Malada, ri khou livhuwa ḓuvha madekwana ḓuvha ḽa a ḓuvha madekwana avhuḓi. Mathina vho ndi Vho Brutus Malada ro sedza tsireledzo vhane vha khou bva kha ofisi ya zwa tsireledzo kha khoro ya ḓorobo ya Johannesburg.